Pilarin kam kasna tangasa bakushiri mancha kani Nandi kilara lerin jinkenki altaki tatena bakushiri ti kilarin lerin jinken sharike nesra kani dakpi kita rikshu Mariate jab शुरू की निकिन कुनी गोचु की लरिंग ना फिरना होगी थैंक ना बतिला ना लरिंग जिनके माँ फिरकी ना शरा तमी जिन्हें शेषो थोड़ा के ने ना दी लरिंग दी जोंधला वाले नेगी नेला दी शेबितम शेने तीरिता ताज़ा कने sama रोंग बादां तमा शेरबादी ठेसंगन रोबितम ये ना किधर जोने शेबितम टेमचे उगी चिक जड़ी दी Bala wani nyegi bangi sheso tona toro kine di junda gita fakila shelbi ke yaketa wokola chame no ogi lungthula chame no ogi ajo thapa toro kine de shebi ke di yaketa wokola chame no ogi de achare luhu shewa tang ai angdawa shebal Ging di judala thone khongi khola thuki hote dang khongi nyang di sun na so di ta gi khola ma ma thuchi che torang kene di yomu shaba jangla chhabi gi di lerin di shaba chawi lerin koti kene shelbi chi di bawaji shewa ta gi di chakala ni thaba chon thuchi che torang kene di jongtala Metronogi kali mau coba dengan kongi nyamindang kongi kena sapi tahu lagi kena nyebalan mengetaki kolang tahu lagi kena nyetuji ceshain dorong kena hari dia lah sherbi kiri coba sih kena yang kita masih betul Sydney jogola hari ini lereng jinjopa ne chasen nana shobulun sherbi kiri yang kita mau lagi nyegi sama mau tahu yang sisi Sherbi ke kaibara yaketa wasa to kola di sherbi ke de kanu gene nyamne gano sido yastamal ko dabi tama toro gene ti kola di ne kanu sunta sisi dabu shebu kanu te singishin rombagi mole rombita me kyason dabu shebu mulata me kidu bala rombita me kidu ban dabu kanu te sing chila khongi rombita me kilo sisi dabu di khongita me kidu baldi rangsa jigi mulata me kidu bal khongita me mulat mindijo nyeta me mainse khongi ngala mache gebijo Kita ji kongi shelbi ta mai ya romi ta mai kino dapu shelbi tik diye chua hai jambali ni shelbi tik na kangbi meje ti bari chua tik romi ta la jame se da tik chua hai jame la jame se shelbi ta la phep daja na ti so gyu to kene daja na yo tang yo tang sheso ke lo tang yo pudra kino kita ki shindu pa jana tik kudoji la so so na tik kudoji la so Toro jana sabra chiku di jelasin kongi solo di chiku lego inde rasa yeri chiku melaga inde sene tinge nawu di kongi gadi inde tigi dawu sherbi chiku oda ola chida wasa chiku bawa uta ki yak yawa sherbi choba ji china mafu tida ki batu sherba tesin sherbi kene tangi kibi romitan kene tangi kibi ngawi Turun ke yang macam ni kawan sih tak pudi kali dekla jual kali dekla di Julia kita mula cemek kali dapat. Tapi turun ke ni di Julia kita mu tang waktu ni kodi rasa yang kita boleh mula Jularang tene dapat. Tapi di Julia tene dapat kami Julia cuma ada tiga lah. Sherpi rishu sherpi ki sherpi tang yang portu ni jason tiga lah. Tapi yang mana mula tene yang mana tang yang susu. Ama Dorong kene kya phaba de yombula kamle phoi sisi devi kimo yocha gari lamocha de bati yocha kawe sakin yoda taki wabin to devi ma hani mi chigela phosu chira sisi devi tanga bangina jagi na somsha somila ta dorong kene rangi phane phama rang kene phane yo kin jale yomuta ma pho yomuta ke chigela phoi sing ko chigela de mo ne dera phone shelbi ke ta tang yedi kesin gara yaja Muteri kene tera mala jamikan tera mala teri kado ne ko mala jusu. Tapi kita ki ta shelbi tangan ya kita wo isindi. Kachela shelbi gula sheba shera shema pogla la te ko so shelbi.
Tuli Sherpa Chita Nigi Janam Sherpa, Zamala Jo Sherpa Teri Dine, Sherpi Dure Chapaji Zamuki, Komi Naladi, Sherpi Kene, Sherpi Kesone, Sherpi Sherpa Dazala La Nufuru, Tama Sherpa Kodi Yukin Jane, Yamba Yama Nufura Tama Tukene Sherpa, Yutan, Dakudi, Matasima Sherpi, Kedang Hashumi, Manyabeval. तो दोनों के लिए तब वो दिवा मैं वाला था वो तो की वाला था वो ची ये सब जिसम में कौन लेने दिए वो तो वो ना कौन मैं वाला तो वो जुरुजी तो मैं वाला जुरु वाला बाकी चेता वाली चलिए पीता वाली क्या सामने सुने दी जो वाला दी दोनों के लिए पिए वाला आदिसी मेरे जो वाली नहीं हो और ये मैं वाला था वो जो यार मैं तंगी ये क्या सुना था वो वाला जो बात दोनों के लिए बड़ी पैसा दिए मैं पढ़ना चाहता हूँ कि मैं पढ़ना चाहने देगा जब तक वो डंगला देगा ठीक है ना ला आगे डंगला मेरे बाल जीता जीता तब वो क्यों यर्जता ने तब वो यर्जता ने से तब वो शेर की मैं कौन खोल जी तब वो शेर की मैं कौन खोल जी तब वो शेर की मैं कौन चौक खोल जाने तब वो शेर वाला लागा तेरे को बोलो तब मैं तब वो शेर की क्यों ने लागा क्यों जना खोली क्यों ना खोली दुश्मनी दोनों में जो तब खोली Kami jumaran la yesene chindi ko da yaba jala yakne ko ni bishulang ke bitor mode sidi sendi ne de tiji che di nei chini tanen ko hadi bala jorchula haringi benjin jogala bang hai digala na wale dezota meji lasu di tama sina kansa da ko di yamu jala sabai kita dia kalau ini kapal jauh, tujuh cewek tujuh. Masih tujuh cewek, jangan siapa coba. Kongki budak mikir serute, lapsi, siu, in. Dosa bala ada kusir ni cicok nangla, juga tinggal sese. Wepigi tam yang berpun se, Japanese, Korean. Chinese लोगों से जो सा खर्चा की ठुके ना खाना तो तो रसा ताको रंगीन वैसे यह तो जबला शरीर के में तो लड़ा ही आवाज़ कास बच्चे से यह तो क्या है माना तो नहीं किया और तो क्या है कौन की ताशु जो से शरीर के सिर्फ शरीर की चीज़ों में सोलह कुत्ते तंग लोग ना सिंह पाँचों कुत्ते लोग ना सिंह खाने सुनसो ती ऐसे बाको सेवा करेगी और जने छापा चिक चुने या तो गोमला कैसे या तो दे सुनसो तो सब कुड़न के सिमला जंगो साला तुला का की सर्दियाँ सिमला है तो वो क्या है हर की दी लड़ना रंगी सिमला ये तो चिंजे तंग Jangan mula, siring chotin sekolah ada, gomala pepsai, siring chotin chok. Kan jenama terigi chak gomala le, kawasan. Nurjani, negi siapa lemungan toki, cik naga tabla, lemujani, aku ni nang macam, begitu juga ramu sangga. Ayah datang sih sekisi, datang ke syabitan ke show. Riksum teniti dapu jabunla kening jusuna ala chushin boluna tidak ki dapu ke sura dapu ki riksum jabunla ina dapu ki ke ala rang ala chushin boluna dapu ki ala rang bukan ilayan jibil ki dapu riksum thona dilarang tigi dapu shabi riksum jabunla nyam jabunla dapu ki ke dapu ki share bagi tete ala cucu dulu na dapu la shibu kediba tangin diba dapu sila mishu diba la log go kino shibu di kilan bunso gasin mishu di begin log gino bigi log men minu diba lang log la yes लोग गो किनो तुझे सिरिंग आमुशे वाला कौन सा
shetam ala misho gola ra dia de ki lemila ra phemi to ke shetam sho cho golmi tukran kene anga de ngi de lerim la na sumshetik pe jangna singa jambashe wala sa shwabulmi tengina wate ki khongla sa chad dabuna ne chombala chidi da sa guruna lase tujhe yarim jinjumba daki mashawala haran nitung chutuk cha churu zapedi ki yung budo don sapak gi di basla go ki anago ki yarim shari kenasra yarim jinjum ki jodel ki tungchok ki laimla phimang tu aring di yarim ki chotso kuden cho misal ki kosama junagu nabato turan kene Yang nama teri ujung ni mau tela konsepnya ni cara sintas dile soal tes dile di tumali shari kenasra yarim tunggu ki sukola dapu sharabad ina kisina ko mga dakni bukene yarim tungsu sharabad chapala yakin ni kama alam itu ki orang batati wana dakni yarim jinkin jauh na utu chani पैसा दो जगह लगा तो शेयर तो ही लाख दापनी की धुकी तने दापनी चुकी वो किसी से दापू शेरी केने सुने धुके दापू शेरी छपला लेर तो ठो शेरी केने सा थपसी दापू की लेर जिंकू किलो दापू लोगो की जोंगो की सिनेमा बेवा की बेवने लेर जाही देखो केने सा थमला दे यंबो Jangan sampai lah ni kita kalau tu jasa datang tu kan Japan sang tu gaya lang ni tu mana tu jasa sendiri hari ni dia yang lah sosial tanya cina sendiri joki tu so koko nunggulah sang tu jasa sendiri di lima jam seki larin jajum kiri jongdala ni kita ni bangai Siasung, tulen kene dia dapat nama syarat kiduki cocok, kau pemane besam dapat syarat ini cocoklah, berarti kalau si itu kita tono itu dapat, macam pun syarat hensiti, ini macam dapat tinggal double pisah, mau dapat pi, dapat alam itu, tulen kene dapat ki, wakam kene di kita yang tono desi, nama rosi saya dapat wakam kiduki susun, tulen kene Tapi syaraki syara asal nama syara itu memang Pakistan tapi di syaraki kenaswa yang jadi kita kola jik tak fugoki tu berkena di kosnya pensiun laka hidu kita kola sangsung tu berkena tapi syari siapa yang laju tu CP alpem Setelah tu kena dapat anggar syar dalam kena Pakistan di sana bermula. Bagi dapat kita dapat kita salah jual sana, Paki luntungnya caklang mana di yang bu jambulin laju tu memang pergi luntung senang ni dapat syariki tu riksunkan kita tu modasi ya nama modasi sini Paki robang Jauh ki suci zaman yang lalu kita bangun ya siapa? Nasi itu je zaman syarala, kongi English ta yang subjek ki tampi shising kasih yang mengi, tisna dakpu syari ki tampi mangya kasih koi syari ki tamjangnya deskrip susu, tanga di parla ni macam yang kasih syari ki la lerin jinjong jonda ki program nang dokter ki, Japan syari cicu la nimpak mana Tujuh beli, kenso kene mui. Tuhan kene hari ini di dalam kita langsung saja ulang shape of change cukupi cocok, ciring kasang syawala ngasih bulu. Tenggelam betul ki, cak debulang kasih bulu na. Terus lagi, hari di dalam lah tujuh, orang sini nunggu kita lah, cicok cokpa, gaya tesu tujuh. Terilah ngacing siapa pun kita sudah siapa suai, sudah siapa.
haring ki di lerim la ngalasang de invite kene tena toki haring ki di lerim ki ayojok Shiva Media Group na tujije shoi hinan si wadi gomala lo ngau tu pala yimbula hauni tenu jumla ti ne ki kole ke to Shiva pala di top jo chung ne ran na na sam shonu tenu toki pasang pala orang Shiva lombala Shiva pala to ke to chik to gora yer ke job ki lagi orang Shiva lombala wo to chok ba gora ti Shiva lombala wo to jenda jemu to gora la chuke ni tarang orang Shiva pala ti tarang ya ke chuke join sin ko ki jala la ni ta to jemu tu je shoni haring kidin haring do ni na chana so ilerin la onete para mamoji lamno de lemo ke Shiva pala la dukele kol ke din hakosun atila sang gaira participants sang tujise shoni halo dukele la promote halo dukele la participant ke note tarasa waran ke lemo joki ki siru ngala nasam shoni wa Gomana jom Shiva pala ti lemo lo jogi siru ngala nasam wa ini nanti lembut apa semua dalja to nyen sangka to gaira takiani lemo kani kitu orang Shiva la Shiva kini la pala malo situ di tojo di no nyasa tama kangba la baci tama dalja to nyen sangka to jadi pala long kini la pala la miti tasek di puri tok majasing ada jin la tasa no di ini tak dengan nyaki pala mawan tujuh sesuai koi kene haring doi Shiva kene la loketi koi kene ni tina tagu nirang Sherpa Fortune sini bang molo orang Shiva lombala nirang ke chopa tinggal juga cuma titik kanya bang chopa nasi orang Shiva jemu loktu to school college lalu gora jemu to nirang tangkeni mile kene te dari mamuji kiwa cuma sisi nirang la nasam tu kang susu sisi orang jika lo kita benda je ini mesti jemu jual sisa bagi cina sama education ki value ti lemo ki hama ko cinganya ki hapa su tasam bala jolo mati metu situ bala chaw tu ini mesti bagi dasa nikula ada ni mama tu kan complete kan tu gambar tengok ki तुमका की प्रोसेस होती रहने का और फिर ना सब करना निरंतर सब के निम्न पासला दुखी सिद्धि तो बुरी ना इन्हें नीचे पहले वक्त के में जो लोग जिन्हों से भी करना है कि मामूली की है बात जो बोला अन्य संगत के लिए संग तमा तने में जो नियम की चावल है ना फिर वो सिद्धि में भी कैसे ना अन्य किस शोई Gora teman nyirang te waktu gera ta jenda joma ta college lo kene kan nyawati college ki time tesu dapila yamba waktu leisure time sila oti time na nyirang ki garing to korne te tama warang la school college lo ki tama education sina yamba dapila kanggo ki no ba hinu mense babu sina sa tama skills hard soft gora skills ki dapila lo ki no cuma sisi gora yilo itu tama meeting la gane lemo ke pala lo siru tume yikcha sina sa yamba da kula go to the skills to auto ki kola tin yeng ki len ki we wana shani ki yeke joga tin la ti senna la kauna sisi ane bapagi participant na tijoni jesa koi ki sungsung ki shurwa ki ti tama lungbani jo kutu la ki no ini masih tak pula tas itu English yang tama tapi ki British tang American sini namanya itu ni tu kena deh ni cukup English lama sih tiga kola tak pula yang dalam mau macam sih tama tak bisa ini English di British no American English ini di jadi kali gini no tu kena dah orang sih rumah masa dasa mangala ki kudu waktu je ngala tas sih ni tu kena deh
Dabigi lumbala te nyim sanga to miche to nga kangsino nga la sim nang la wodu di kangina sisi dapu chingo nyewa chingo jenda jomo to ina minche nyike tama nyimi jang tam yoto jo wodu gi to kene te nirang ki parchola tama pelam meloji lapsi to ina minche lo chajik melo gasira tila ti tama gota kene te chajik melo siru tapi to kene to kiru ina sa tiki ko lagi tama orang nunggu dulu gitu chat gue lagi tama pela tukul di lapsi lemu kino sini tak nyerang la suggestion untuk bincang taran lemu kino sini nyaki nasam la tukul parasyon juga ini mince sherba radio ki gue menunggu jong sherwiki nang la sherwiki ti cuke yarke tuh gue disuruh ki lerim lemu orang lemu kau tinggal la tasaweh tiki tapi acu nunggu cepat kau ki gue menunggu jong sherpa radio siuji online tes uti tama kau ki lerim monggoji tino la jang juga tarang sa dugul lerim ti warung sherwi lungun nang laki goji ini mince sherpa radio sherpa media ki lagai tirang ni warung sherwi lungun la waktu cicok lagi lagai ki orang sherwi kiti tarang sa lemu cuke joki gino cikti cuke lemu joki gino siuku kola hari ini tama hari ini la jangan masih tara mulai dari nanti di sini sa participant siapa kita ini sih itu ngala nasam suriwa dorala atau jadi soalnya di dalam seluruh dalam cuma ini lagi tamu mau sih no tidak ngala seluruh jalan ini ini mesti lagi orang yang nanti nampak kim jual mengi tapi school college lah kan ini lapsira tapi yang nanti garis ina kace ina tapi yang tapi activities lah participate kiasi lah tambah orang yang nanti garis ina kace sim nongsu jang nanti tidak ditarang sana lemu kiasi di orang sewa dasa melo dasa di kanisang mesir itu niki habun lah tidak tapi pada mau jelas ya mengenai cara mengenai habun itu niki pada tidak orang singo. Masih tujuan 지능 것은 쪽라 공 세부 버진시 초조 안주에 거기 나비 기 로불라 로터라 주모이 파마 스르 같은 지 파마기 로톱시 스쿨 주모이 스르기 로불라 스네 거기 송소 디서로 야고이 또가 전에 거기 세부 버진지 골라 당 세비기 축에는 약게 좋게 쓰르고라 숭실장내 공대설 공모수에 공라님 판매라 양 투시셔 도전에 하리기 들려라 롱이 숭실장내라 무대 세파 기복기 척조 니마다 세파 초가상하데 풀셔 현재나 바테르기 착덕능네 공모사 풀셔 계시들래 야린 나비 시리kel라 ni macam ni kalau lari tapi shiri kila ni yang kasun tan dia berlalu yang beri sendiri serius ni tapi shiri tu momentum kalau kita terbaca cara dan dapat begini contohnya begini shiri kila yang begini liam zosi zaliyamani dapat syara malu lumba tercuba lumba langsung ni terus dapat syari tangan di syari kita kami dah senang kami nama terang dapat terus nama terang sini ini lebih tang pangla bahasa tersi dia bagi lada ini sudah tadi kesan terang mesti dapat syari kila gerigi tamara lalu macam no jadi begitu kita macam dia sih salahnya juga dapat syari ke tonji di tonji ke lagi begini contohnya dapat syari ke kini sekolah begini kesimpulan lo syari contoh dapat jutaan dapat syari kita materi syari ke
然后我就重新证明了我的小我的生，我大概是几乎多了，大概我不知道是呢，对不啦？你不啦改了的，是的，那什么，你的他们其实是这样。Gudel shiriki duke, gudel shiriki du chokpe ke chokcho. Tune kene nimacha ngasak gochu ki lerim jinchong jong dal ki ken nul sheba sheba la sa hari ki di lerim la sunchol jogula ngashla bulmi hentina wa teri hit mona san chal dal nang ni gasa bulana. Tune se sini gamalanga Japan sheba san tokai ki chokme nambala tuji chebului. Tune ki di lerim ki Sojin Yanda Shewi Chokpiki Chokzo Doma Shepala Chok Arindu Bukti Larimla Feranabuki Kudin So Achay Murbu Shepa Chok Yambu Shewi Kanju Shewi Dignity Chokpaki Chokzo Hatba Shepala Chok Yambu Shewi Amam Chokpaki Chokzo Nimi Shepala Chok Yambu Shewi Iben Pasha Pasha Kendra Mangni Fanamuki Chokshin Aji Saman Chodila Shepa Chok Tegana Shewi Shewi Chokpa Chokme Shewi Nimada Shepa Chok Tegana Dakti Dela Fanamuki Shewi Namajuwadoki Kekenda Aji Dawa Shepa Chok Turan Kani Chokpa khamne fayane ki chokpa jo chokzo nanda kha chokpa toran kane garma school di gegen dorji se pala chok toran kane bela feo ki nima toran kane nima chonga hat nata mala daza ki sra shiri ki jamna ki laptop namba sigosu ne ki ningdok namba Tila, Aringi di Larimla, Shamula Basu, Turan Jani, Pujisha Bulubi, dan Toshi Delay. Hengan number 3, Babu Mirisha wa Inutaki, Hengan number 3 la, Dada Ugi Kiki Thogla, Tonan, Yargatan Lobi Sergi Sen Shumai Topji, Sulasan Gangu Surjingaki, Nasam Shaniwa. Insina Babu Shawato Pinsangi, Nakabla Babu Shawatogi, Kitwa Chilapina Window. Babu Shewi ki Chutan Rishun Chila Pinga Chini Rewa Turan Gani Babu Toa Megi Keki Pinga Megi Tangi Pinga Babu Shawata Chila Rewa Siruki Tukse Teri Ki Shigogi Tuzo Jigla Lima Siruki Megi Nasan Tangi Wa Pinsan Babu Shewi ki Guchuk Pena Babu Wala Sigosun Kong Nambagi Pinsan Paijan Di Muta Serji Kumhe Bina Yana Babu Shawati ki Mojo Bugi Siruki Tamya Ji Jangi Pinsa Andolana Utuk Tang Babu ki Mugogi Utuk Ki Mekap Chigin Babu Shawala Paijan Babu Shawala Ayundi Bugi Sino Sesin Babu Shawala Tini Sesin Gamala Babu La Bugi Babu ki Tamya Babu Shawala Babu Tamya Tina Sesin Babu ki Rambala Hamila Paijan Saya Sini Rambi Donglagangi Rambi ki Babu La Shawala Tamya Lani Medrin Tini taki Babu Shewi ki identity joguin, Babu Shewi ki woto ki lema jan joguin sino sesin. Tei sini Gamala Shawa teri ki da Babu ki Shewi ki kitu teri ki khenrang gogi sinte nyakita mehe. Turang jasimala Babu Shawa tegi chodan lukshu turang kami duluktan kita nadan korla. Tisang Babu Shawa tegi rishun suri kita mi ki dosen Babu Shawa tegi zembila. Tisang Shewi ki zembila nilang mishini Babu da DJ siriju jasimala rombi ki nila kashini chomodi. Da Babu Shawa tikan chomodi siriju tanya de zari nebala jani ke rombi mi chigla yaire sin chomodi ne oya disco sin chomodi ne tuja chi kyasin tisang ki Babu Shawa ki pehchan siriju Babu Shawa ti mule tu kyasin yaire chamsi kyasin Babu Shawa tuja chidu si kyasin manda shi chima chidu zemagi na Tuna jang inji ke nide terang changni lasin kasi ti inji ke nide ke Babu ke chodan rishu sunjo ke ugi kola tige Babu la fan matoi Tuna jang Babu Shawa siri ke Babu ke di woto
적지로도 너부셔와 네 자체 무지개는 땅 너부도 너부 땅이다 초 리슈다 무서워도 그는 떡이 너부게 초 리슈다 너를 기다마다 가는 것도 숨게 비에도 발전되면서도 이야기 나서는 돌아가니 따다 무셔와 그게 계속된 숨게 비트비도 숨게 나선 땅이 준달라 이래라 강로 숨게 센터다 고도 셔와도 인물 할라 척다 몸부지노 머리 로서게 가더나 로서게 토시 가더나 척비 척반만 받게 레르 몸이나서 제거는 이스는 그 제거나 토시나 더보셔게 척바도 지르고 보초 인스나서서 더보셔게 단초 리슈던 돌기다 나단도 숨게 기르기라기 더보셔게 척바도 보초 인스르게 더보기티 척바게 우대셔 그 도와지 기나 그 이스나 그 척바게 라가 도와지 겨우 나와도 미라기 마노송 이스나 다다 그 처음에는 나가 되게 세상 맞아 소지네 이스나 돈 내만 자는 된다고 셔야 도와랑 자는 돈 셔야고 되는 따라 다그 라가 기도도 인스스 따로 너보셔와 되게 도와지 세기 나도 도와지 미라기 노기노 이는 따비게 따다 보셔와 되게 내는 강기스는 너보셔를 기게 미게 통해 너보셔를 기타니라 너보셔와 주는 다살라 너보셔를 기타니 기고기 너부셔르기 레는 강진중 기스나 너부셔르기 터니 기고기 롱가 조모 다살라 롱비 타미네 기스 너부셔와 조모 다살라 너부셔와 타미네 칠레기 못하비 기회도 마가스나 지가니 기토기스르기 타미 인스나 고즈 고소 차고나 마테리기 미셰고 치니 오소스 조모소 노고소 나치티와 강인스르기 ton다도 소고소 Tino tapi tahan yang kang shori sesen cidang ke dabusher ke mangala ka ke jerim do kang gisina yana chokpa chomu namba ki jabo kang nang senang shewa jomo dasala shewa ki ke di sungogi anga di tanya mala senke chepe ke le kang sebat jabo kang jabo di jasena tiasa rumbutan medra lasma mati jala wa anga tik be di sate rumbutan medra thosina tik rumbutan me shewa mi shewa tan jigen shegi Chadu Lubosun, Chadu Dubaji Sibusun, Tamaga Diana Doshigan. Tino Taki the Bushara Vicha, Kasinki Zebokana Sana, Shewi Kiki Tony, Lerendi, Lerin Zinjum Kiribada, Zinjum Badu, Shewi Kina Tony Masu Gasindi, Lem Jusuki, Niraki Ravatan, Niraki Mihu to watching, Turangani Bushu, Donatakisan, the Bushu Gitan, Churishim Nicolara, Yagatam Sugin Sana, Turangani Shabachisa Manawadoki. Tanya da paso dendel gilusugi laga gilusugi chopaji mutabi tabagogi begalan terula hoy dia tagola tikbeji beji kola kala da tawki talangi miragi tabagushe kitan chorishu dulutan kita naba gosungi beji kola tabanyo gamala tabagogi la bekangi dasana sini bagutan nasu ki bedina so ki nasam tangu do gi dalat nasam dran tangu neno hoy nirangla di level jogola tanga tikbeji gotoki Tuwagi levendi tusen zangoshini Shepasang Tobagi Nyanga Rava Minotoki Shepasang Tor Japan di Shepasang Tobagi Japan Rava Chakbaji Shevinagi Chakbaji Kongla Bagi Nyanga Rava Minotoki Nyang Kongla Tujisedi Tangme Shobi Turang Jani Dela Bagi Chokuna Dina Choki Nyamang Namala Nyang Kangshu Abulu Sisi Ta Dubla Babuki Lerin Kangisina Babushirigi Kiki Thogneran Lerin Zinjum Kiki Niaso Chagojik, Danaso Tubajik Zubajis, Rukishu Abulu, Taganabati, Depaula, Tujika Tichesui, Yagita Metsini, Deran Sanjuri, Tujiche, Kotiche. Nasi Ochinu Chapel, Sivala, Tushabuni, Koki, Siruki, Ki Yatidopla, Kantan Kibuki, Tatsukane Gomala Doime, Sirichicho Nanga, Sirviki, Churi, Sunta, Kito Tukane Yaketon Tuki, Sirkola. Sungset Jangme Kongpesu. Turajane Hariki Dilaimla, Niki Sungset Janawala, PGG Nepal ki Kuchap Yama, Lumbusuri Chichoki Kendra Sadasya, Kani Masya Choba de Swabulu. Hengana Batengi, Chakbarunane, Kongasang, Kuchana. Gomsakla Rinki, di Larinki. Jim Yakpa, ang Narusela Tujisi. Turun kini Sirpasang Tokyo Japan ki Rabangla, Sirpasang Dar semua Nepal
di budi kau ki seri kena seri kena nang jimyok kirugi ni macam yang sakit jinda surugi lerimla budi kau ki di lerimnya hari ki sopat siapa sangsa sama ni bagi sojo doma siapa turun kene hari ki kodon so masih di lagi gegen asalin Rusia turun kene hari ki dia kodon solat kodon lagi pasal jumat tu ki ibu siapa hampung capai ki sojo turun kene ia bukan kaki komsaki selesai turun gini kami seri lungsuki sozo turun gini sirba dua sangki kalau rentang sirasang tugiuki ubaraci turun gini sozo nama mamu biasa tugiuki seri shopping lagi siro ujino tam di animasi yang sakit jendela gegen kinamogi aju nuru chapal tuan ini dia nak dia cuma tugi siro ujino tila gomsaklah di Nepal tam yang bersih bercisok dia kap sok lagi cokne tuan ini kami ini masih bagi cokne terus boleh komsala birugi tengah tiba ngaregi tengah tiba di kantor sini di Nepal sini di daerah sasung kesin di cokwa sama saja di konser orang di Nepal sini di sini komula timnya sini di tengah semula tinggi Tokyo di Nepal sini di South Korea kan kasih nyerang Seoul kumbagi, Seoul kumbagi goli utam, dularan sakit gundel tingnya zozi ini lah. Tama PJJ sini di tinggal di daerah cek tibai, temnya cipiknya jangan kasih yang boleh apa di raja kirugi ni lagi kasih cerdioi. Pasal di PJJ sini serusi, pun seru sangat lah. Pun di South Korea di Cina serusi, tapi di Nepal lah, Heaven South kan, Moraland South kan lagi. Ama bukan sini English nama neverti nasi sini. Tama di pungtang guli utam, tama gundel di sundi di butati, di suruh atati pung guli tang gundel sundingnya, roh begini jadi sokwa segini jadi tengah masuk turun gini kan saya yang gomla semsul jauh nabu dari jangan mungkin semsul saya dia macam langsung kita nak am memang gitu sirah, tama turun gini jangan sirah tam ajun dulu siapa sirah tinggi, saya orang setengah hal semacam lap langsung tengah yang tadi lah kan yang sirah di coknya, ini kapnya tu je sini bulu ni, saya orang tengah dan semusik jangan langsung, tam yang sang di kamera sisi orang sirah kiasi mah komsola ising orang sirah di PNOI nak pula lagi ni tak surga ni share kumpugi di yang kumpul tiada rajui hemin tamat tiba lagi dapat di kantor dia ayu kali dia kalau ju tamat siri minti kali tu mula tiram hialnya itu sirah sasi masih di musik kali tu mula tiram Hongo teman dia taking dia tinggal di Jomsok teman dia tinggal di Nakore Jomkore Sok teman dia halaran kasih kiri sama kiri sini tengah sirah tu kimbo sih sesi tasam bela sirah sasi mana Jomuleng kita nak solat tu no ta Europe ki lumba kani kosum dia sing sirah tadi ada ni no kama turun jene Europe tem mel jene kari ki lumba kani kosum dia sing dia sang sirah tu kiri no tama tak paisan kita miri dan pikir apa tadi ada kau ni tu maksud kasi paisan sih tu kamu lah sih kamu tu kamu lah paisan sih tu di orang sih ki paisan tu kamu sih orang sih di no orang sih lagi semua orang ki ternyata di bawah tu kasi tamu orang kayu sih orang sih tapi sih orang semua sih tu mesti dihitung atau no tema arah dia kamu lah semua jago lagi ni lagi sumber nang sugi di sini gomla lerin seri diri nang lerin sama kibu isu ya sih tama kasih lerin di seri di tama dia kasih pau tu lagi menyapa kiro lagi kasih mau tama dobu untuk ini burung ya sang tiwa di menyapa tijudu tu kiasa masih min si tiwa di kasih jadi di seri temnya di dia mengundang tu ni malam no
सरकी शेर्पा सिने सिने सार्की शेर्पा सिरसँगै प्रसिद्धले सिने सासे तासिदेले सिरसँगै खरी ती तम्ने तिङ दबि तम्ने ती त्यही नातम्ने दाठोने मोलम न तु क्यासिमा त ती शेर्पा संघसम्म नेपाल dia khangse yubula khangse ju gojuni ju ti seba sama nepal ki da durang kene dingerang jinda mamung chi exam ne pau dula ke khangse digai da bicheri sopi na rang da bicheri mirik na rang siro jing yapa jing mo to nikai allergic tin na ki kola ding ni seba sama nepal da sam tu se se na choi tamam da bigi suri mirik na la anarang ache jema service song na song suri mirik na di suri mirik nama bangun ala cikting nama bangun gino tak buku tiada lah suruh insisten dan bangun suruh piala sini suruh tahu talung di mau kangse ta jun besinya sekali ini gora ta tingkirung ni juga bagan ni ciam mana dia sungguh asyik tidak tahu ni asyik ciam piala sahaja di lung tapi soal sih ni kalau tidak apa mesti piala sini tahu ni apa boy toma lung dulu dah kangse tadi hidu surga ting ta pola tapi yo kangse jun besi ni dah sekali ni dia boleh gitu gora hani dia kiru hidu di kudu gino ta dia dah kiru hidu di dunia dulu kaki serola di pusuru kiru hidu di kiasu kiasu jadi gora gino jadi kamu sih jadi tapi tak usah tapi kangse orang ki kamu jadi orang lagi tapi di kangse lumba nama mangula kima nama mangung di lumbi musim sini dah berarti aku stop sung kiasu jadi dia mungkin no gino Sila sesung saya ta kangse rombi utun di paisan toru dang tam ni medu ti rombo no ni thong salti sila sesi nepali ke am da kangse te bong do di nepali ke sejada bi ga ki indu ki rashtriya bhasha indu ki utun di rombo te ni khoi di tam rombi sanskriti ki ke ta rombi ke di rombi beso no utun ke tu paisan toru ti rombo no tam long rombi rombi ki ti rombi ke na dang ne la song ya sin ti tilari da bi ki nyep te ni ki tama shiri ke natang na lafu sini body kiro solo ki share kum ki share odi wane sama sabala ta tu jumla share shiri te mi lafu yani te ki shiri te mi ti pesa ha bono turang ni da ni kangse bulu ni sini share kum ki share odi wane sama sabala ki pun kangse ta sadar mo bleking bazar le ne di share tu la join sina sa kum ki odi di share la siga join ta na join na sa kum ki te share ki chaba bono Jadi saya di kangsing lah sih, di dalam matang coki sana. Tapi di dalam matang coki sana, ya saya kalau boleh mau naik pasal boleh di sini pasal boleh kangsing. Jadi lah ni orang jelas di dalam matang coki, saya sih nunggu sih ada kangsing apa mau. Jelas sih tujuan di dapat sih kerana saya masih lagi sulit kangsing aku bola. Jadi dapat pelajaran dia dapat musik no. Taman dulu kangsing dapat jumlah pagi kian nama dia dia masuk semua kian nama semua jadi dia musik sana apa ini. Orang sih sama, tapi untuk dia itu kan natang dulu sini. Dah kangse Messi, tapi Messi itu orang beli sih sini tiga orang beli sih orang beli bui sih sini sasi kira orang. Tidak ada orang beli nyat cemigi, ina. Jadi orang beli itu tinggi natang ini. Bui sih sama tidak tamam. Bala ukar bui ina. Tak kangse kita belah tiga orang belah tiga orang bui sih tiga orang. Tapi dia kangse share kemudian lagi orang baca Inggris sini gaya sini sama. Terus bani sini sini. Karena ni kau kangsela bazu dia salah boleh dia salah ki lomba lagi nasi bani gare kaya sana. Tapi tiada lagi kia nada min. Tapi dah dua tiada kangseng migi tiada gode migi tiada sini lumbi je musik sini tiada aku tiada orang jadi kangseng tinggi dari mamu kia tinggi kangseng milik tiada milik namanya tinggi dari kia pal dua ti orang jadi dia kasih sama seluruh tapi si dia di bola itu tadi dia di kita mesti hapon ni dia musik ini sini kasih ni tu ni. Masa tu saja cerita kabar ki जो पेटी से पूछोगा कांग्रेस सरी धर्मता सरी शिवो संसद जंगे थोपसा तो तो मैं हर दिन दिलवाला रंग संसद जंगे वाला ना सेपरिवासन में ताऊ के तुमचे संग से पूछोगा द थोपसा है कौन सा थोड़ी ना बातें की छब बगल में थोपसा है बस यार चीज़ hidup kurang dolar, jadi sebutan merana, revolusi itu jangan mula nanti tinggi teknologi juga, jadi tiap kalau si cuma, jadi mula, jadi hal seperti ini semua, jelas sih baku, ciatura, tiada dolar, wanita belum dulu, ciatura itu mana sih, tiada itu kalau ki, tiada itu ki, nih ke acuan, sih
केलाना रगि सुनसे जन्मला सोहरिन जोस जागर देखिएको अवस्था मैले महसुस गरेको छु र राज्यको हरेक अङ्गहरूमा पनि पुग्नको लागि पनि यस उद्घोषण तालिमले सहयोग पुग्नेछ र विभिन्न समाजले रूपान्तरण गर्नको लागि पनि यस उद्घोषण तालिमले मुख्य भूमिका खेल्नेछ र सहयोग पुग्नेछ भन्ने मलाई लागेको छ र विभिन्न अब यस उद्घोषण तालिम तमा दापु सिरती यो खासे जुन बेसी सिरिगी तलादी मो जेन्दा सिरिगी लात्तम मिलाप्स तिते मिदि नाडी दे न्यप सकिते टिके मिदि दे सिरिगी के तमा खासे पल्ला यो छोकी सिरा फिप्सु ग्यासी मो खासे गोली तरफ फिप्सु ग्यासी तम मिदि टिके मिदु सिगे सुमा दवा सुमा टिके मिदु सिगे तम मेदि सुम न्यप ग्यासी मा तमा दबु छि खासे दबि सेम सेमला ति चाहिँ कलेज जुमसेमा तिङलादी तितो मिलो बसिबरा बोल्नु नि ताकि देख्ने तमी सिगी जो बड़ा ये तो मेरी खासे दे गोरेना संख्या सिंगी तमा सेम गरी चाहिँ खासे मेला पछि एक कलेज को संख्या छ म ती खासे मिठो वाला दी तम ये लोकेशन को ती मिठे छ म दा पनि उल पाउ एक छिने कमजोर आत्मविश्वास कमजोर छ सिंगी हैन तिगे दिन तो मागे केने खासे दाबी दी के लुम्बन नम्बर मामुला के नम्बर मामु चाहिँ wodo tingi hago song ito ti teri la da bigi chuge yino ti da ni mo ji sina da teri ha ko ne ti sulam ti pa zor nyet mana ke ne bor sung sung gyasi di da bigi siri shokna la yemu gya na la siri shokna la sang shokna ma ma mu si no te number sok te ding ne da bigi che na da bigi di ti do jotom sin ti tai le mo de siri ni na smin toro ke ne da ko siri ki to sang bagi jenda jeni ten ti mangmong ta dia yembu se badi culture la dia pheu tama turang gene da busiri nang la di chai milik chai nang la pheu gi da zari ri yo tiga dia temne tama siri ki lam ne siri ki nang ne chai sum la sama jok no bo tama sim so sama siri ki nang jok no bo jok tha bo ti yo ni sia ma mo te sim siri ki me se ro no tama ti de chinas no se si ta ko suna ti khasa di para mai ki jiram tibai khangse komjori de sisi nyeki na sami sila sising ta kusiwa ti khangba kine jo pesa khangbaran khangba nangladi komjogladi school college ladi khangse nepali ki english ram hinsung ga sing khangba nangladi siri ke lo pusingi tama paltura siri di lungsu samala jadi samala pheu baladi tama khangse dingeta jadi baladi ye kene lugong ye bonda nangla pheu song dukina chak bol go siri ti tamni di khangba palma miram lam jak song ga sing ti chak taw sine liam gi de siri ti kama tam liam gi de tam mo mi se gi de ti da binas no ti se da pi siri ke lo bulana jinda ji wa na da pi khangse paldur khangse wa da buta kine jo losi tempat yang masuk rosapi lombiki langsung ke sini orang tapi lombiki misalnya tama kan saya sedikit ada tapi tu kena pala tu lah porsi lari ni macam hari jendela ki kan saya pala di sedikit ada tiga sedikit suri midu tidak pi sedikit lah mi kila mi suri seseorang tapi ram ti kan saya kena ni langsung ke sini tidak ngomong sedikit sedikit ni nasamin turun kena kan saya dapat siri sini kila ni terang tak bersiri kita pun lu kita season min kita mula sampai paltula yang sama kita seri enam nombor turun jenis tak bersiri ada juga ini kangain tak bersiri konservasi tak bersiri dobu sama kan saya seri ki milik nanti di sana bumi ki sopi tinggi di kan saya enam tar sama sing apa sih yang gino tak bersiri kalau itu semula siro nama tak kan saya mianti ruji tolong ruji tinggal di kan saya seri nanti rumah musik seruting no tadi tingkiri di kasong bagi janda jan milik di bungi hak mahu top kiri kangse dasa mangula tinggi kali cuma tinggi sen ni jadi dasa bungi hak kosong di top kiri ta tinggal di tinggi da serigi chokna rasang tinggi da miyapal lama kini dan Jawa sini wala tapi nama dan dia di pinjau di seru tinggi jadi data tinggal sakti tapi kangse tapi sini cuma tahu di lam jam tahu tunggu sini di sasaran di situ di mana sini turunnya ni taring di ni macam masa ke jadi suruh tinggal dari lah ngalasan dia kangse kata ni temannya di lagi sambil temannya di kue jogula tujuan mula sepak takraw semua Nepal kan hari ini di kayak
ki dilerin ki jini apa jini mati lah tujuh sesi ye kita meki koi diaran ase kamjungi pasti tujuh sesi Chakti chokto danda gurun langa dilerin di kudun di kosala juru nang sini syabuni tambi hakuna जैसे कि आदिवासी जनजाति पत्रकार महासंघ का अध्यक्ष दण्डगुरु जुला आजको यस कार्यक्रमको अतिथिको आसन ग्रहण गरिदिनु हुन हार्दिक अनुरोध गर्दछु सुरुले हामी त लुम्बुसा दाकुशरी तामले हाको कसन सुरुले हामी हैन त्यसैले शरीरको लाइनमा कसैका थेप सुनेर खुवाकिसँग शरीर तामले ल्याम देखाको न त्यही सासेन सुरुले हामी तिरोटे ना सुमशे जोकुला चर्चित खबर की जिनके को पीटिशन वाला दिलेला सुनचती कई जोगुला शिवगुरुमी थैंक यू ना बताइए कि कौन ना संचार करना ना सर्वप्रथम त शेर्पा भाषामा यस्ता कार्यक्रम सञ्चालन गर्नुभएकोमा शेर्पा सञ्चार समूहलाई मुरी धन्यवाद हाम्रो अग्रजहरूले पनि यो कुरा ध्यान दिनुपर्छ कि युवा पुस्तालाई हरेक समाज परिवर्तन गर्नलाई मिडिया नभई हुन्न हिमाल आरोहकका रूपमा मात्रै परिचित हामी शेर्पाहरू मिडियामा पनि आउनुपर्छ भन्ने मेरो मान्यता हो राज्यको चौथो अङ्गमा शेर्पाहरूको कमै उपस्थित रहनु पनि यसको कमजोरी हो कि जस्तो लाग्छ तसर्थ यस्ता कार्यक्रमहरू गर्दै अगाडि बढौँ भनेर म बिदा हुन चाहन्छु धन्यवाद तिसे युवा महासंघ तुमचे संघर्षवाला खोला तिसे सूचना शेतामध्ये तिसे सूचना हा मगजू तिला माथाला सक्षम तुमकने यमुशरी हाम्पुन चोप्पीकी चोक्चो निमिषवाला सँग दिलेरिन कोला रनि चिनी सुन्जोइ तंगा जामा से शोभरमै Jadi, hari ini Sherwi tamnya nala ni macam ah, tapi siapa tu lah kilo para Sherwi tamnya nala kan kilo lagi, boju ki hari ini di Sherpa Sanjar sama ki ada saya tu masih beracau, turun ya di hari ini bagi dan buce shock, menjusi sama dah bida lagi, lok lagi principal ajaran nerbu. Turun ya di आदिवासी जनजाति पत्रकार महासंघी अध्यक्ष देलु गुरुङदाङ बे पिके मिडिया बे तदा मलक सुनसेस नामनि बिउगी मिडिया की मिदो तमा दुरै गेन बे तला जुगी सकपगी अध्यक्ष रङ गरिला ताङ बे निमच्याङ आ बे शिरिके नला सुनसेस जंगला बिउगी नुक नुमो गरिला nga sheri ambom chokpaki chokne kashi dele shui di sheri da minala sherwa ambom chokpa chusima bama sheri da minala rang duma goti ki bogi sine nire longi di nire gari goti di nire sheri da minala rang kai sheri da minala goti jusale si yemur sherba chichoki adashe Yumur sherba stisi ke ada serang shirigi sungla masih sima teman nyeranglah kali juni yang lorong vitamin alarang lo semula ti nyerang lorong vitamin alarang nyerang lagi di lagi ada mi garigi yayu kumur mi kangsu no mo jung mi kangsu no sama mi kangsu no sidi dahu maya kene rangi yula sugane shabu yogi rangi yogi yuti sugane yin wati di cigi shodi cigi lampe rugi Tama yemo sherbi chokpa chusina gomalarang Himalaya Sherpa Sanskiti Kendra sidi chusima tama nireki losundi nireki shabrodam lu lambi ni shabrodam lu lambi sema mamo कार्यक्रम विद्यार्थी मंच की कार्यक्रम किरुबला tama sheri keti tipala sheri luting misisa malongi tama kang ba debudi kalerang kaleodigi tama mo shabro shobala wa didi ai ni mela ba shabro ina sine nagal sin yang utola thani mi gari bode jawi Kasih kali jumzung di shabro lo bolo kasih kali jumzung tinggal lesi tiris
केशर जोनी युला तांसीमा तदा ती लुदी देमी छोगी जोनी याता मार नाता जोसिना ती लुदी शिवजी शहीदी निरे टिने दामया देंदिदा टाकले निरे लाबुई तशेरी नाला तमया लोबदी खांसी सा शेर तमनाला तमया लोबला छकपतला शेरपा संगीत कार्यक्रम दा दुगा कार्यक्रम ला नेगी हामुन छपा हामुन दा जबला शुरू तब की हामुन छपा जे खोली केसमा हामुन छपा की आधा से केसमा यो गोला जसमा मला तमया लोबला ngala kasana kale chungsu chila si bum kyane keogi तब की ये किसान मामी केवल ऐसी भूमि जरा छोड़ ले नौसती खांगरे जानी तमा छपा चुनी तादी भूमि जरा से दादी के लिए किधर से छपा चुसी माँ शरीरम ये लोपता रंगितम ये लापसेना दी माइकी जिम्मे तम ये लोपला मो कुल में की मंगी थोड़ा दारा फुक गई तमा दबला था तम ये लोपो मिगियो कदानी तम ये लापसी असमा आरिंग चे मसला मुझू साजे मसला मुझू तर मसला लासिना दबी निमी थे माजसी दबुदी यार क्या डोमुदी किला ये ठंडा अचु तो आगा तो नुतो गरी ये किलो बुकी तांगो दौरा मेरे क्या ठंडा गरी ये किला बुआ किला ये लासी मा खांग बदना माजो क्या ने ठंडी आगा तो ये लासी मा खांग बप्पा पता हमें की समांग जो मेशो शेरी तम यंग मेशो तमा दर्दबी के निलो को दासंग ले मोमोजो तमा मोकांग बदी ले ममार से योग नंग पाले सुदु तुगा खाली आगा तो दबी लुमा बगी नो किला ये ngadi आगा ये किला बतो क्या मैं क्यों बोली किला सिसी निरांग ये किलो पर मैं ये सासे दुको चुंसुं किला ये निरे यार मारो तो आगा तो ला सुनिया ने निरांग कांग भी करने आता पर क्या बोला करने यो आगा तो ला ये किला मिने शेव तम या तो शेव नहीं से ना युजी से ना ये शेव में ला संगला देने ये बंगी ला जामिने पर दबी शेरी ना ला खांगी ले मैं सिसी चुका मिटी के लगा क्या हुई चुका मिटी के लगा मार्जिन सुरल हाँ मिला में चुका दी लगा क्या सो वो तिला मर्च क्या सो चुका दी क्या सो वो तिला मेला कार्यक्रम का सभापति ज्यू प्रमुख अतिथि लामा धर्मगुरु आचार्य निर्भज्यू महिला संघ अध्यक्ष ज्यू पत्रकार महासंघ का अध्यक्ष ज्यू युवा संघ का महासंघ ज्यू लगायत शेर्पा भोट चेन्ज का अध्यक्ष पूर्व माननीय सांसद अंगा शेर्पाज्यू लगायत उपस्थित सम्पूर्ण यो शेर्पा भाषामा उद्घोषण तालिम लिएर जुन यहाँ आज समापन कार्यक्रम उपस्थित रहनुभएका सम्पूर्ण चाहिँ प्रशिक्षार्थी साथीहरू र उपस्थित साथीहरूमा म हिमालयन शेर्पा सांस्कृतिक केन्द्रका तर्फबाट र मेरो व्यक्तिगत तर्फबाट हार्दिक कृतज्ञता व्यक्त गर्न चाहन्छु। यो जस्तो शेर्पा भाषामा जुन पहिलोचोटि आज सबै कार्यक्रम सञ्चालनदेखि सबै कुरा बोल्नेदेखि सबै कुरा आज सायद मलाई जहाँसम्म लाग्छ यो पहिलो कार्यक्रम सञ्चालन सुरुवात गरेको छ। यसको लागि म अन्तर्हृदयबाट पनि धन्यवाद दिन चाहन्छु। र अर्को कुरो अब हामी कहाँनिर छौँ भन्ने कुरा चाहिँ सबभन्दा ठुलो कुरो महत्त्वपूर्ण कुरा हो र हामी कसरी यस्ता भयौँ भन्ने कुरो पनि ठुलो कुरा हो। भाषागत कमजोरी हामीमा कसरी भयो र अब सुधार्न के गर्नुपर्छ यो योजना चाहिँ बन्नुपर्छ। र भाषा अब कस्तो भन्दाखेरि भने हिमालयन शेर्पा सांस्कृतिक केन्द्रमा जब म आउँदाखेरि यहाँ आङदावाजी यहीँ हुनुहुन्छ आफ्नो कुरा भन्न चाहिँ के अरे मलाई निकै समस्या हुन्थ्यो र अहिले म शेर्पा भाषा करिब बुझ्छु। अहिले जस्तो अझैले महिला सङ्घ अध्यक्षज्यूले सुझाव दिनुभएको कुराहरूलाई म अन्तर्हृदयबाट धन्यवाद व्यक्त गर्न चाहन्छु। दुःख पीडा अवश्य लाग्छ, अब आफ्नो भाषा नआउँदा संस्कृति नबुझ्दा पीडा अवश्य लाग्छ, तर हामी कसरी यस्तो भयौँ किन यस्तो भयो भन्ने कुरा पनि बुझ्नुपर्छ। जस्तै सोलु जस्तो ठाकथलोमा बसेर पनि शेर्पा भाषा नबुझ्ने शेर्पाहरू मैले देखेको छु र त्यहाँनिर दुई शब्द बोल्दाखेरि पनि उहाँलाई धेरै समस्या हुने मैले बुझेको छु। त्यो कसरी यस्तो भयो त? र लवजको हिसाबले थामे र खुम्बु एरियामा बोलिने शेर्पा भाषाको लवजलाई पनि मैले मेरो आफ्नो तर्फबाट हेरेको छु, बुझेको छु। र शेर्पाहरूको अधिकारको आन्दोलन पहिचानको आन्दोलन भन्दै गर्दा किन यो कुरा उठ्यो
अनि हामी कहाँ छौँ भन्ने कुरा पनि सबभन्दा महत्त्वपूर्ण कुरा उपस्थित चाहिँ हामी सबैले बुझ्नुपर्छ। हिजो एकात्मक राज्य सत्ता भनेको एउटै भाषा, एउटै संस्कृति, एउटै धर्म। तहसिलले टक्राउन चाहन्छु, आदिवासी अभिवादन व्यक्त गर्न चाहन्छु। म सबभन्दा पहिला त म शेर्पा सञ्चार समूह नेपाललाई धेरै धेरै धन्यवाद दिन चाहन्छु। म अलिक ढिलो आइपुगेँ। त्यो ढिलो आइपुग्नु भने म फेरि आज नेवार पत्रकारहरूको राष्ट्रिय सम्मेलन थियो किर्तिपुरमा। त्यो सम्मेलनको उद्घाटन सकेर बन्द सत्र सुरु गरेर म यता आएँ। फेरि कार्यक्रममा नआउँदा पनि हाम्रो एउटा संस्थागत सदस्य मध्येको संस्था शेर्पा सञ्चार समूह, फेरि उता नजाँदा पनि नेवार पनि एउटा हाम्रो संस्थागत सदस्य मध्येको एउटा संस्था सदस्य। त्यसै हुँदाखेरि मन राख्नको लागि पनि, खुसी साट्नको लागि पनि, एउटा शुभकामना आदान प्रदान गर्नको लागि पनि म अलिक ढिलो आइपुगेँ। म क्षमा चाहन्छु। म सबभन्दा पहिला त शेर्पा सञ्चार समूहलाई म धेरै धन्यवाद दिन चाहन्छु, किनकि पछिल्लो समयमा हाम्रो डोमाजी जो अध्यक्ष हुनुहुन्छ उहाँको नेतृत्वमा, उहाँको सक्रियतामा साँच्चै नै अहिले जुन टिम बनेको छ, यो टिमले धेरैभन्दा धेरै पटक चाहिँ तालिमहरूको आयोजना गरेको छ, धेरैभन्दा धेरै पटक चाहिँ प्रशिक्षणहरूको अवसर जुटाएको छ। त्यस कारणले गर्दाखेरि नेपाली पत्रकारिताको इतिहासमा नेपाली पत्रकारिताको स्तरलाई अझ माथि गाँच्नका निम्ति शेर्पा सञ्चार समूहले साँच्चै नै अहिले पछिल्लो समय अत्यन्त महत्त्वपूर्ण र अत्यन्त व्यावसायिक काम गरेको छ भन्ने मलाई लाग्दछ। र त्यस अर्थमा पनि म उहाँहरूलाई हार्दिक बधाई दिन चाहन्छु, शुभकामना दिन चाहन्छु। जहाँसम्म यहाँ कुरा छ अब भाषा, आफ्नो मातृभाषाको उद्घोषणको तालिम छ। भाषा भन्नु बित्तिकै साँच्चै भने सञ्चारको एउटा महत्त्वपूर्ण पाटो हो। हामी सञ्चार गर्नका निम्ति कुनै कुरा भन्नका लागि हामी भाषा जान्दैनौँ भने त्यहाँ सकिँदैन। मैले जसरी अहिले नेपाली भाषामा एउटा माध्यम भाषाको रूपमा मैले बोलिरहेको छु, मलाई जहाँसम्म लाग्दछ मैले गुरुङ भाषा जान्ने र गुरुङको समुदायमा मैले गुरुङमा कुरा गरेँ भने म बहुत बढी त्यो प्रभावकारी हुन्छ। मैले धेरै यहाँ शेर्पा समुदायको व्यक्तित्वहरूले भाषण गरेको सुनेको छु। म निमी दिदी अहिले भर्खर जानु हो, उहाँले नेपाली भाषामा भाषण गरेको सुनेको छु। उहाँले 5 मिनटभन्दा बढी बोल्नु। उहाँले आज मातृभाषामा भाषण गरेको सुने, उहाँले झन्डै 15 मिनट भाषण गर्नु। त्यो भनेको के भन्दाखेरि उहाँले जति आफ्नो मातृभाषामा सहज ढङ्गले भन्न सकिन्छ, जति मातृभाषामा सहज ढङ्गले आफ्नो कुरा अभिव्यक्त गर्न सकिन्छ, त्यति अरू भाषामा गाह्रो हुन्छ भन्ने कुराको पुष्टि उहाँको मन्तव्यबाट पनि थाहा हुन्थ्यो। त्यसो हुँदाखेरि हामीले हाम्रो भाषा संरक्षणका निम्ति, हाम्रो भाषा बचाउनका निम्ति मात्र एउटा यो हाम्रो समुदायको माध्यम भाषाको निम्ति पनि अहिले जरुरी भइसकेको छ। मैले कहिलेकाहीँ म पनि पूर्वको गुरुङ, मलाई भाषा चाहिँ आउँदैन, तर म अहिले यो गुरुङ सोसाइटीमा म गुरुङ पत्रकारहरूको पनि अध्यक्ष भएको 3 वर्ष भयो। अनि म धेरै घुलमिलले गर्दाखेरि म करिब गुरुङ भाषा बुझ्छु, तर म व्यक्त गर्न चाहिँ त्यति राम्रो सक्दिनँ। तर मलाई अहिले पनि के भन्छन् भन्दाखेरि गुरुङ भेट भयो भने कम्तीमा मलाई 1 वर्ष भए पनि मलाई गुरुङ भाषामै भन्नुहुन्छ, यहाँ चाहिँ यसो म बुझ्छु नि त। त्यसो त उहाँले भन्नुहुन्छ, म अनि सचेत भइरहेको छु। पोखरातिर जाँदाखेरि म प्रशासनिक कामतिर केही गरेर गयो भने अरू क्षेत्रीय बाहुन हुन्छन्, गुरुङहरूले बिचमा चाहिँ अब यसलाई चाहिँ यसो कुरो चाहिँ भन्नु हुँदैन, यो चाहिँ यस्तो हो भनेर उहाँले भन्नुहुन्छ कि म सचेत भइहाल्छु। भनेपछि यो एउटा यस्तो अचुक औषधि रहेछ भाषा भन्ने कुरा। अब हामी नेपाली भाषा एउटा माध्यम भाषा भयो, अब अङ्ग्रेजी अब विश्वव्यापी भाषा भयो, यो कुरा त जान्ने कुरा भयो। मातृभाषा पनि आवश्यक चाहिँ एकदमै आवश्यक रहेछ। त्यस कारणले गर्दा पनि हामीले जुन ढङ्गले अब शेर्पा सङ्घ जापान टोकैले जुन ढङ्गको एउटा सहयोग गरेर शेर्पा सञ्चार समूहले जुन खालको एउटा तालिम गर्यो, यो तालिमले पक्कै पनि भाषा जान्दै नजानेका, केही जानेका र जानेकै साथीहरूलाई पनि फेरि पुनर्ताजगी गर्ने, एउटा रिफ्रेस गर्ने जुन खालको काम गरेको छ, यसले पक्कै पनि नेपालको भाषा आन्दोलन, नेपालको भाषिक जुन बचाउने जुन अभियान छ, त्यो अभियानमा पक्कै पनि महत्त्वपूर्ण योगदान पुग्छ भन्ने मलाई लाग्दछ। त्यसैले म आज यो अवसरमा धेरै मैले भन्नुभन्दा पनि तपाईँहरू आफै ज्ञाता हुनुहुन्छ, तपाईँहरू आफ्नै यो हाम्रो समाजको चाहिँ एउटा जाने बुझेको मान्छेहरू हुनुहुन्छ। त्यसो हुँदाखेरि हामीले हाम्रो भाषा, हाम्रो रीति, हाम्रो संस्कृति, हाम्रो संस्कार बचाउनका निम्ति पनि आफ्नो ठाउँबाट योगदान गरौँ, आफ्नो ठाउँबाट प्रयास गरौँ, प्रयत्न गरौँ भन्ने म कामना पनि गर्न चाहन्छु, आह्वान पनि गर्न चाहन्छु। र म फेरि पनि यहाँहरूलाई भन्न चाहन्छु, अहिले हामी पत्रकारिता क्षेत्रमा हामी अत्यन्त कम छौँ। हामी
निजामत क्षेत्रमा पाउँछौँ, प्रशासनिक क्षेत्रमा पाउँछौँ, धेरै सबै ठाउँमा हामी राज्यको अङ्गमा हामी पाउँछौँ। यो कम हुनुको पछाडि एउटा त राज्यको निकायको नीति नियम कानुन पनि बाधक छ र त्यहाँनिर हामीहरू सहज उपस्थित हुँदैन। जुन कुरा तपाईँले शेर्पा भाषामा तपाईँले परीक्षा दिन पाउनुभयो भने तपाईँ पास हुनुहुन्छ, मलाई विश्वास छ। तर नेपाली भाषामा त हामीले पानी लेख्यो भने रस लेखिन्छ, पनि लेख्यो भने दीर्घ लेख्छौँ होइन, जीवन लेख्यो भने रस दीर्घ लेख्नुपर्ने रस लेख्छौँ भने जस्तै सामान्यतः अब त्यो हामी कमजोर हुन्छ। त्यसो हुँदाखेरि मलाई के लाग्छ भन्दाखेरि हामीले लोकसेवा आयोगमा सबै मातृभाषामा परीक्षा दिने अवसर पाउने हो भने, सबै प्रशासनिक निकायमा मातृभाषाले उत्तिकै स्थान पाउने हो भने हामी कहीँ पनि दबिनुपर्ने, कहीँ पनि अपहरित हुनुपर्ने, कहीँ पनि वास्तवमा एक्लो महसुस गर्नुपर्ने स्थिति हुँदैन। धेरै मान्छेहरूले भाषाका कारणले गर्दा जेल जीवन भोगेका छन्। धेरै मान्छेहरूले हामीले प्रताडना खेप्नु परेको छ। मलाई थाहा छ, सोलुमा एउटा मुद्दा चलेको थियो त्यहाँनिर गाई मारेको अभियोगमा। त्यहाँनिर त्यो भाषाकै कारणले गर्दा उसले नबुझेको कारणले, बोल्न नजानेका कारणले उनी कति झन्डै 15 वर्ष जेल पर्नु परेको एकजनाको कथा हामीले भाषा आन्दोलनका क्रममा हामीले सुन्ने गरेका थियौँ। त्यसो हुँदाखेरि मलाई के लाग्छ भन्दाखेरि त्यहाँनिर यदि शेर्पा भाषा बुझ्ने न्यायाधीश गएको भए सायद त्यो परिस्थिति आउने थिएन। जुन ढङ्गले त्यहाँनिर एउटा मलाई जहाँसम्म लाग्छ शेर्पा भाषा नबुझ्ने मान्छे त्यहाँ न्यायाधीश भएर गए अनि उसले के बुझ्ने? उसले त बुझ्ने भनेको सामान्य नेपाली हिसाबले बुझ्ने भयो। त्यसो हुँदाखेरि धेरै हिसाबले भाषाको प्रब्लम हुने रहेछ। हामी विदेशतिर जाँदा पनि अब त्यतातिर बोल्ने इङ्ग्लिस भाषा र हामीले बोल्ने अलिक छुट्टै इङ्ग्लिस अलिक फरक नै हुने रहेछ भने जस्तै भाषाका कारणहरूले हामीले धेरै कठिनाइहरू भोग्नुपर्ने रहेछ। त्यसो हुँदाखेरि हाम्रो मातृभाषामा जुन ढङ्गले हामी काम गरिरहेका छौँ, जुन ढङ्गको यो आजको यो तालिमले पनि मातृभाषा संरक्षणको निम्ति ठुलो योगदान पुगेको छ भन्ने मलाई लाग्दछ र मातृभाषा पत्रकारिताका निम्ति पनि यो तालिमले एउटा योगदान गरेको छ भन्ने मलाई लाग्दछ। त्यसो हुँदाखेरि आज मातृभाषामा पनि काम गर्न सक्ने, मातृभाषामा पनि पत्रकारिता गर्न सक्ने परिस्थितिहरू छ। त्यसो हुँदाखेरि यो तालिमले वास्तवमा मातृभाषामा पत्रकारिता गर्ने साथीहरूका निम्ति पनि आज अर्को महत्त्वपूर्ण सहयोग पुगेको छ भन्ने मलाई लाग्दछ। र म फेरि पनि हाम्रो संस्थाका सदस्य संस्थामध्ये शेर्पा सञ्चार समूह जसले निरन्तर शेर्पा समुदायका साथीहरूलाई प्रशिक्षित गर्ने एउटा विषयमा अझ निखार पर्ने हार्ने जुन खालको प्रयत्नहरू गर्दै आउनुभएको छ त्यसका निम्ति म शेर्पा सञ्चार समूहलाई विशेष धन्यवाद दिन चाहन्छु। यो तालिमहरूले खास गरेर फोनिजले चलाएको अभियान नेपाली पत्रकारिताको इतिहासमा अगाडि बढ्नका निम्ति जुन खालको पहल कदमी हामीले गरिरहेका छौँ त्यो अभियानमा पनि महत्त्वपूर्ण साथ सहयोग मिलेको छ भन्ने मलाई लाग्दछ। र मैले यति भनेर म धेरै अरू वक्ताहरू हुनुहुन्छ होला, मैले यहाँ अलिकति बस्नु नसक्ने परिस्थिति छ। फेरि गुरुङहरूको एउटा कार्यक्रम थियो, फेरि पुग्दिनै पर्ने, अब नपुग्दाखेरि त्यहाँ पनि किन आएन भन्नु होला। त्यसो हुँदाखेरि म यहाँहरूसँग यहीँबाट बिदा पनि हुन चाहन्छु र फेरि पनि यहाँ सबैजनालाई जो भाषामा प्रशिक्षित हुनुभयो उहाँ सबैजनालाई बधाई दिन चाहन्छु र यहाँहरूसँग बिदा हुन चाहन्छु। धन्यवाद। हजुर, नेपाल आदिवासी जनजाति पत्रकार महासङ्घका अध्यक्ष दण्ड गुरुङज्यूलाई आफ्नो समयको व्यस्तताको बावजुद पनि आजको यस हाम्रो कार्यक्रममा उपस्थित भएर हाम्रो यस कार्यक्रमको शोभा बढाइदिनु हुनु भएकोमा, सो गरिदिनु भएकोमा हामी हार्दिक ऋणी छौँ। उहाँहरूप्रति हार्दिक आभार प्रकट गर्दै आजको यस कार्यक्रमलाई अगाडि बढाउन चाहन्छु। तुरु जमिन हारेको दिदारिम गणतङ्ग हारेको दिदारिम जिन्जोङ जोङ्गर के लखेर गोतुब ल्यारिम है हारेको दो लखेर गोतुला हारेको कुडन चौ ता चोजिमा फुर्सने तुरु जमिन दुआnya लखेर सेला जोङ्गरला छोसो नगु बाजा नगला दे फिर्ने लखेर सो नगुला आसुवा बुलुथिन दे मुनकातमु गमसला दे लखेर नगुला ang mga शेर्पा छोकला दे फिर्ते नगुला ना सुवाबुलुन दे ang mga शेर्पा माथि तर्के ना यांजन लामाला दे गोमाला फिर्सो यांजन लामा लसे बाजक तेरिके छक दानो नंगने खोंगला संग लसो बुलुना तोरा जना बाली शेर्पा छोकला संग दे गोमाला फिर्सो बाली शेर्पा छोकला संग दे नंगने तेरिके छक दानो नंगने लसो बुलुना तोरा जना पासन शेर्पा लसा दे गोमाला फिर्सो तोरा जना हारेको दिलामला छिरिङ छोटिङ शेर्पा लसा दे गोमाला फिर्सो तोरा जना लाफन शेर्पा Sinawala, wala hula, sining gama Shepa lasa, gama la firsha, sining gama Shepa.
Turutama hari ke dalamlah Allah tersiulah nado gamala puso doji serpa coba sang nado gamala puso ini doji serpa bantu naga tulis sabdan menunggu masih belum. Turutama bayasing serpa sang nado gamala puso lagu solat. Turutama lagu solat sang serpa coba dia gamala puso ini. Nanti naga tulis sabdan menunggu baca tunan. Turutama lagu serpa sang nado gamala puso. Serpa, ini jenis hari kedua hasilnya gamala puso jangka serpa lasa dengan gamala puso. Kalau saya nanti naga tulis sabdan menunggu baca tunan. Turutama hari kedua dalamlah lakir sila ada puso cuci serpa coba sang ada gamala tinggal gamala lapar sila malang masuk ini. Turutama nimar jago coba sang Nimar jelo namala sang ada gamala puso ini. Kaki lapar namala gamala puso. Puso saya nanti naga tulis. Nasib tanya hari ini di macam masa segi dan nak ada kini mungkin siapa samzakan terkait lah di lugan nagula gama. Kemudian tadi dengan diri kami neten dia sunshigiri kodal patra siapa samsar semua Nepal शेर्पा संचार समूह नेपालले सञ्चालन गरेको 15 दिने आधारभूत शेर्पा भाषा उद्घोषण तालिम सफलतापूर्वक सञ्चालन गर्न प्रायोजन गरी सहयोग गरिदिन गर्दै तपाईँ श्री शेर्पा संजापन टोकाईलाई धन्यवाद यो गलत पत्र प्रदान गरिएको छ। आचार्य गुरु शेर्पा प्रमुख अतिथि Bichoni Rapinze Gautam Jana Dashasan Sherwa Jarga Sopi Botita Japanji Sherwa Kituji Tokaila Jugi Sherwitagi Program Latini Ini Machuanga Grinda Sheri Kelal Yari Zinjung Goti Nawobi Aringi Jugdugi Laringi Sojin Sharwa Janda Sopi Sogdo Doma Sherpa Chok Torajane Sachin Sokpa Surpi Sogmi Angdawa Sherpa Chok Sharwa Gombigi Sokshun Tama Gudil Sherpa Kitutang Padang Sherpa Kitutang Ada de Sharwa Shudu Sokpa Yuwa Sang Sekretari Serikamina Shudu Sokpa Shudu Sokpa Tang Kuraja Dingima Chonga Ringla Dengala Chashadenguji Luktu Tama Nima Chonga Ki Ringla Sheri Kenye Learing Zinjong Kiruin Situja Kibuji Sine Lobuji Geken Ajunuru Sabal Sherpa Chok Yongla Nga Bayul Nang de Sokshenji Dungje Chongne Samjutoshi de Shopping Kamnanya Chongne Choshi Arin Nyajala de da Shubu Doga Minu Zozo de Sheri Ki Kongba Ina Sheri Ki Junursi Dede Kawo Misiso da Dede Sheri Ki Ke Sheri Ki Chu Sheri Ki Chulu Sheri Ki Rishunzi Sheri Ki Kongba Siyasna Sheri Ki Junursi Siyasna Dede Zodi Ki Da Gode da Sharwangin Nepal Jalkap Ki Mirigi Ngayin Sharwati Nepal Jalkap Ki Mirigi Mango Inagi kan naso wutu nane rangi ke cho rikshung chalu tama rangi ngoshe wutu ki mirgi
tadi Zambulinga culture sharwasi asing umishogi numba meju to sine shu sine chapter medu dogai ta tugagi from body shariki ke shariki chu shariki chalu shariki rikshungi sharirang sungjob maja sung sisi sharirang yarke madu sung sisi mirik shabaji wani yang mina tadaji Nepal ki jalkhap nangla wudu ki shungi sungjom miti sungjom botongi yarke botongi idi tada firang jelen kurbuji dabu sharwaji nisane dama idi da sharwa mijer rere ki di legen wuji sharwa thokbaji di milebi sharwi ki mi khashe ki shagi tamya la khashe ki malap se myagu dana da sharwi ki mangse ki tada sharwi ki nali ki sharwi ki ke wadame shariki wadame 그리고 latsoba 방해오도 나 shariki ke nali 강스 shariki ke 민 바사와이나 바시가고 그리고 방해오도 shariki ke 민 ke기 야와도게 인 그리고 민 방해오도 치서나 도랑가나 nali 강스 sharwala 이기라메 그리고 민 방해오도 그래서 shariki ke 오도인 shariki 이긴 오도인 이리 다비기 배수 마동 다비기 미기 셰리기 게 오도당 셰리기 이기 오도디 한국어 선에서 다가다 오도 게네 팅초인 그래서 다가 니마 총아세 야세 다마 셰리 감냐 다비 요고도 봐 요 파탕 스게 뭐 되는 다가 이렇게 숨도기나 갈래 당미도 말아비니세 다세시기 도라자가 지구진 거 보이다 저 지구진 거 보라기 Kama kanji huji sita shariki yigiri jongi tapi kaka kama sumjusi jadi jasu si nima cuanga nima kaji nanti sheju di kalime ini jane kama ta shariki hak pernah lagi jigu insina jadi yigiri ter shariki yigiri thongdra chiso se yigido takuju sito takuju tuwe in yamade tanda tu shariki ruji koti ta tse nyokana tanda di shariki ruji 한국어 선에서 빙빙도고 장사교도 지소나가 방해되는 거. 그전에 다들 샤리기 루틴 한국의 시험하기 다들 강지 보이나서 다비 민도 발라르기 루틴 무라 자신자냐 무지대노이나 페르나피아 다가 손도 인시 니마 장구 비나사 셰파 시야시 니마 장구 살라가 셰파 스르도가 니마 장구 차와 셰파 스르도가 이 루틴 뭐뭐랑 다 민도 발라 다 디디아는 라미경 가다는 라미경 때나 트레딩 때고가 마음 쳐다 지사는 아니 민도디 라마이네 이거 내가 지금 삼모던 거지노 다만에 나타나게 메르 아나기 트레이닝 라스 다나디 트레이닝 라 다주가디 총스 다다 트레이닝 라스 우리 미터에서 트로칭 이 कार्यक्रम 있었어 아무튼 트로치 양 미야 발라서 제도 보이스니 숨쉬 내린 진정 들어봐나 Yarin tu jadi jinjong kibuji, sebagai tot ki कार्यक्रम ini kan kita khusus sese. Laborai, tapi turun ni dah. Tapi kata ni bangai kau sendiri, tapi seri ki, tapi ni hak orang sanjur nang lawas sese. Sama dah lawas ni bangai ki hak orang sendiri. Ni hak orang sendiri, ni hak orang milik kalau ki kau ni, siapa milik kau ni. Ni hak orang milik kalau ni segi nyungja sama hak mana tu jadi jongbuji. Ini jasa sese. Tapi seri kami dah sik sama bangai ni. 직 삼바디 조부이다. 산줄 셰도 받았잖아. 산줄 나가 찾는 나오지. 샤라장가 속바도 가게 있어. 직수고 주고디 다고 셰리 깨기 나갑니다. 나머지 셰리 깨기 나가면 직기 다음에 간술 링구지 있으니 다디디 초기 나서죠. 다디디 인지디아스 난삼냐고. 다다미 초기 나서 링구지 초기 나서 마이너스 네발이 가서 가면 나서 링구지 가서 가면 나서 마이너스게 잉글리시 가면 나서 이다고 저당 주고 있는. 나고제 나고 윤도가 되라 이제 kinzo 소시 나고라 동네 유도당에 지금 몇 세컨이서 동네 건디 당연히 쇼가 강마 수마도 이게 마이너스게 제 패드 타고 이게 마이너스게 제 패드 타고 도 하면서 나고라 자자기 동바라 왜 나고 아래니 뭐니 숨 타고 가네 나고 자라년 모두 나고 강바라 그래서 이치사기 도당이 너 보여서 쓰기게 야보기 아무튼 저게 아린디 샤라 장도 속비긴 뭐 총하게 된다 도저네 자림 존에 이게 차게도 도 고디냐 뭐 나 양바디 가지고 있는데
Tadi aku syarab bangai yang boleh jual lagi. Tapi syarab beda bangai ada rumbi gelap tu mungkin no. Tadi rumbi gelap tu nak tapi kang sini sini nyerangi syarab tamnya. Lop senci lop ni sini nyerangi beda. Tunggu ini nyerangi beda kalau lop ni nak buat tunggu itu sih. Tadi rumbi gelap ni private lop ni nama syarab tamnya lop tunggu kalau tinggi lagi jaga dia tapi tadi situ. Tinggi lagi tu bukan ni tu bangai. Nah, turun je syarab ke mau bala yang tu dosis ni nyeram mandu sini mandu lop terus ni semua tanda dia. Play group ne rezinda ko sa kala ha maung bala de zinda chini sa ga picture si da ajo tengi da kitu tengi sa rangi pya da to thang ni mo ne da tong tup si ni mon du sri mang sa na na tang se ti sharwa tere ti sharwa ko ba bi pir mai ni da le kene ni la pra nung te ki pir mai ni ra ke ka ko no me cha sang sa ne ti kala ti chi ni kene to go yin ta ma da hari ye ke da ajo no sa ko la ning ha ko ne tu je ja bi ta ni ma chong a se ta no pu te na tu ne jen ni shi ne lam ni la Turanya dia hari tangga, tahu uner ni saya ngasih uner tikrai tu pun mila tak tu. Udah so done, pun mila nak ni ni apa ni tu je saya cerah hari ni. Hari ni sambil ni berapa sambil ni tu je. Nunggu sering yang tak coba, turunnya nunggu siapa tak perjama dari jenggongi sopan song nasur, tu je boleh hari ke dilari nasur ngan nunggu siapa. Tanga fulki masyarakat lain jingtung ma fulki masyarakat desu gomba syuahi tujuh. Lase, syuahi hinutati syutamnya lobo, syuti lobo ki, besyutila lobo tujuh. Hari kita lain lah fiurotu kudunjo, kudun nabagi di jonggar ki kekentang, hingga nama teri lah ngaki chambe tasi dele bulina, tasi dele. शेर्पासन जापान टोक्याको सहयोगमा शेर्पासन 400 नेपालले सञ्चालन गरेको आधारभूत शेर्पा भाषा उद्घोषण तालिमला फ्योहोतो तेरिला नेकी छम्ने कासिदेले बोतोदिनी नेकी आला शेरेतामाथि मेसे हेराङ्गेले गाती दि नेपाली ताम्ने राङसिरो किनकि मेरो एउटा बच्चापनदेखि नै मैले एउटा भाषा सिक्न पाएन किनकि एउटा काठमाडौँको बसाइ त्यसपछि गाउँमा गएर 10 वर्ष बसाइ र त्यसपछि फेरि अध्ययनको सिलसिलामा म काठमाडौँ नै आउनु परेकोले गर्दाखेरि अहिले म जति बोल्न सक्छु मैले काठमाडौँमा आएर आफ्नो आनीबाट सिकेको मात्रै हो शेर्पा भाषा म पनि सिक्ने क्रममा नै छु शेर्पा सञ्चार नेपाली यो 15 दिने उद्घोषण तालिम चाहिँ विशेष गरी हामी अहिले युवाहरूले चाहिँ शेर्पा भाषा बिर्सिरहेको छ हामीले अब एउटा काठमाडौँमा मात्र होइन कि हामी गाउँघरमा गयो भने पनि शेर्पा भाषा बोल्ने हामीले कमै मात्र भेट्छौँ म पनि टाइममा गाउँ जाने गर्छु त्यो टाइममा सानसानो गाउँको बाल बच्चाहरूसँग हल्का शेर्पा भाषामा बोल्ने प्रयास गर्छु मैले शेर्पाको बोलेँ भने उनीहरूले नेपालीमा मलाई एन्सर दिइरहेको हुन्छ मैले उहाँहरूको अभिभावकले पनि भन्ने गरेको थिएँ तपाईँहरूले बच्चाहरूलाई सानोदेखि शेर्पा भाषा सिकाउनुहोस् हामीले चाहिँ सानोदेखि शेर्पा भाषा बोल्न नपाएर अहिले भाषा लोप भएर हामी अहिले सिक्ने क्रममा छौँ भने तपाईँहरूको त बच्चा सानसानो छ तपाईँहरूले सिकाउनुहोस् भनेर म बारम्बार भन्ने गर्छु अहिलेको हामीले शेर्पा सञ्चार नेपाली विभिन्न तालिमहरू गर्दै आइरहेको छ पहिलो चरणमा म अध्यक्ष भएका शेर्पा फोटो पत्रकारिता तालिम त्यसै गरी शेर्पा भाषा उद्घोषण तालिम अहिले गरे शेर्पा भाषाको यो चाहिँ हाम्रो पहिलो हो शेर्पा भाषामा उद्घोषण तालिम हामी शेर्पाहरू विभिन्न कार्यक्रमहरू आयोजना गर्छौँ त्यहाँ भनेको खानामा डेकोरेसनमा हामी धेरै खर्च गरिरहेका हुन्छौँ तर त्यहाँ हामी आफ्नो मातृभाषाबाट बोलिरहेका हुँदैनौँ जहिले पनि हामी नेपालीमा कार्यक्रमहरू चलाइरहेका हुन्छौँ त्यसलाई चाहिँ हामीले न्यूनीकरण गर्नुपर्छ हामीले चाहिँ आफ्नो मातृभाषाबाट नै कार्यक्रम चलाउनुपर्छ है भन्ने हेतुको साथ हामीले यो 15 दिने उद्घोषण तालिम राखेका हौँ यो तालिम 15 दिन भनेको एउटा एकदमै सानो समय हो छोटो समय हो यसमा हाम्रो बहिनीहरू दोलखाको बहिनी हुनुहुन्छ उहाँले शेर्पा भाषा आउँदैन थियो उहाँले 15 दिनको तालिमबाट भए पनि उहाँले धेरै कुरा सिक्नु भएको छ अहिले उहाँले नर्मली शेर्पा भाषामा कार्यक्रम चलाउन सक्नु भएको छ त्यसै गरी अर्को बहिनी हुनुहुन्छ हाम्रो गुदेलको बहिनी छ उहाँले पनि भाषा राम्रोसँग आउँदैन थियो म 15 दिन तालिममा आइरहन्थेँ र उहाँहरूले कस्तो बोल्नुहुन्छ के गर्नुहुन्छ भने म ब्याक साइडमा बसेर म सुनिरहेको हुन्थेँ उहाँहरूले पहिला आउँदाखेरि लेकिन मैले त यो त बुझिनँ भन्ने कुराहरू गर्नुहुन्थ्यो हाम्रो महोदयले तपाईँहरू शेर्पा भाषाबाट बोल्ने प्रयास गर्नुहोस् भनेर भन्नुहुन्थ्यो र उहाँले प्रयास गर्दा गर्दा अहिले उहाँहरूले राम्रो बोल्न सक्नु भएको छ त्यसै गरी हाम्रो सन्तोपाल्चोको बाई हुनुहुन्छ उहाँको पहिला फर्स्ट दिन उहाँको बुवाले चाहिँ तालिम दिनुभएको थियो सेकेन्ड दिनदेखि उहाँले आफ्नो छोरालाई पठाउनु भएर के सिकोस् भन्ने हिसाबले पठाउनु उहाँले पनि राम्रोसँग भाषा आउँदैन थियो आज मलाई खुसी लागेको छ उहाँले राम्रो कुरा गर्नुभयो राम्रोसँग शेर्पा भाषाबाट उहाँले बोल्नुभयो
भन्नुपर्छ। तालिम लिन आउँदाखेरि विभिन्न जिल्लाबाट आएका थिए, उहाँहरू के भन्नुहुन्थ्यो, सोलुको शेर्पाहरूसँग हाम्रो भाषा मिल्दैन भन्नुहुन्थ्यो। तर भाषा मिल्दैन होइन कि भाषा एउटै हो, तर एउटा बोल्ने तरिका फरक भएको ठाउँअनुसार नेपाली भाषा पनि हामीले यहाँ काठमाडौँ भ्यालीमा बोल्ने, त्यसै जुम्ला हुम्लातिर बोल्ने भनेको नेपाली भाषामा पनि धेरै फरक छ। त्यही भएर हाम्रो शेर्पाहरूको टिपिकल ल्याङ्ग्वेज भनेको शेर्पा ल्याङ्ग्वेज नै हो। त्यो भनेको ठाउँअनुसार हामी पसाइसराई गर्ने क्रममा एक ठाउँबाट अर्को ठाउँमा जाँदा अलिकति भाषामा परिवर्तन मात्रै आएको, यो बोलाइको लहरमा परिवर्तन आएको मात्रै हो। र यसमा हामीले हाम्रो भाषा नै फरक छ। सिन्धुपाल्चोकमा बोल्ने छुट्टै, सोलुकमा बोल्ने छुट्टै, दोलखामा बोल्ने छुट्टै भन्ने कुरा हुँदैन। यो भनेको एउटै भाषा हो, तर बोल्ने क्रममा अब ठाउँअनुसार चेन्ज हुँदै जाँदाखेरि हामीले आफ्नो भाषाले अलिअलि तोडमोड गरेर बोलेको मात्रै हो। र के हो भने अहिले भनेको मैले अस्ति भर्खर एउटा साथी भेटेको थिएँ, उहाँ चाहिँ पोर्चुगल जानुभयो रहेछ। उहाँलाई त्यहाँको भाषा नआएर एकदमै गाह्रो भयो। त्यसै क्रममा उहाँले एउटा टिबेटन साथी भेट्नुभएछ र कसरी हेल्प माग्नु भन्ने क्रममा चाहिँ उहाँले चाहिँ अब शेर्पा भाषा र टिबेटन भाषा हल्का मिल्ने भएकोले चाहिँ उहाँले टिबेटन भाषाबाट बोल्नुभएछ र शेर्पा भाषाबाट म चाहिँ यस्तो मलाई यस्तो सहयोग हुन्छ। उहाँले एउटा सपोर्ट भयो कि उहाँले शेर्पा भाषा जानेको थियो, टिबेटनले शेर्पा भाषा जानेर चाहिँ उहाँलाई सहयोग गर्नुभयो भन्ने कुरा आयो। त्यही कुरामा मलाई के लाग्यो, हाम्रो भाषा त एकदमै महत्त्वपूर्ण रहेछ। हामी स्वदेशमा होस् विदेशमा भए पनि हाम्रो एउटा हामी शेर्पा भेट्यो भने हामीले शेर्पा भाषाबाट बोल्यो भने चाहिँ उहाँले हामीलाई सहयोग गर्नुहुँदो रहेछ भन्ने कुरा चाहिँ एउटा उहाँले भन्नुभएको थियो र मलाई एकदमै राम्रो लाग्यो। हामीले भाषा भनेको चाहिँ आफ्नो देशमा मात्रै होइन, विदेशमा गएर पनि जगेर्ना गर्नुपर्ने रहेछ। विदेशमा पनि हाम्रो शेर्पाहरूले हाम्रो भाषा बुझ्ने रहेछ भन्ने कुरा चाहिँ मैले त्यहाँबाट थाहा पाएर अहिले हामी पहिचानको मुद्दामा छौँ भन्ने भए पनि, किनकि हामी अहिले शेर्पा स्वतन्त्र प्रदेश चाहियो भनिरहेको छ। शेर्पा स्वतन्त्र प्रदेश मात्रै प्राप्त भएर हुँदैन, किनकि त्यसमा हामीले आफ्नो भाषा धर्म संस्कृतिलाई पनि जगेर्ना गर्नुपर्ने अवस्था आउँछ। हामी भाषा नजान्ने तिमीहरूले पहिचान मागेर इभन कसैले ल तिमीहरूको पहिचान मागिरहेको छ, तिमीहरूले भाषा कति आउँछ त, तिमीहरूले आफ्नो कल्चरको विषयमा कति जानेको छ त भनेर हामीलाई क्वेसन गर्दा हामीसँग कुनै पनि एन्सर हुन आउँदैन। त्यो बेला अहिले हामीले यो 15 दिने उद्घोषण तालिम भनेको हाम्रो यो लाग्छ इतिहासमा पहिलोचोटि हो जस्तो लाग्छ, किनकि हामीले यो अब यसलाई हामी निरन्तरता दिनेछौँ। हामीले यसमध्येबाट पनि हामीले 3-4 जना चाहिँ राम्रो गर्नेहरूलाई हामीले सेलेक्सन गरेका छौँ। उनीहरूलाई हामी फेरि पनि ट्रेनिङ दिएर चाहिँ हामीले अहिले महोदय आफैले चलाउनुहुन्छ शेर्पा रेडियो अनलाइन, त्यहाँ पनि हामी उहाँहरूलाई अवसर दिनेछौँ। त्यसै गरी अहिले हाम्रो चाहिँ एउटा सहकार्य भएको छ जमलङमा मिडिया प्राली र शेर्पा सञ्चारको थ्रोबाट चाहिँ अहिले CIN भनेको कम्युनिटी इन्फर्मेसन नेटवर्कबाट चाहिँ समाजभरि देशैभरिको 260वटा रेडियोबाट चाहिँ हामीले यही बुधबारदेखि शेर्पा भाषाको कार्यक्रम बुधबार बेलुकी 6:15 देखि 6:45सम्म चाहिँ हामीले एउटा कार्यक्रम जापानी शेर्पा चौतारी भनेर एउटा शेर्पा भाषा भन्ने कार्यक्रममा हामीले प्रसारण गर्दैछौँ। त्यसमा म चमलङमा मिडिया प्रालीका दाइलाई पनि धेरै धेरै धन्यवाद दिन्छु। उहाँले प्रस्ताव ल्याउनु भएको थियो र हामीले चाहिँ यो एउटा प्रशिक्षण एउटा कस्तो हुँदो रहेछ त्यो भाषाको कार्यक्रम चाहिँ भन्ने हिसाबले चाहिँ हामीले पहिला पनि हामीले विभिन्न कार्यक्रमहरू एफएम भयो, रेडियो नम्बर बुद्ध, त्यसै हिमाल एफएम, सोलो एफएम, सोलोको हिमाल एफएमहरूमा हामीले प्रोग्रामहरू पठाउने गर्थ्यौँ। त्यो समयभरि एज अ भोलिन्टियर रूपमा गर्दा एकदमै गाह्रो हुने रहेछ, किनकि भोलिन्टियर रूपमा शेर्पा सञ्चारसम्म नेपाली नासन पत्रिका प्रकाशन गऱ्यो, विभिन्न रेडियोहरूमा कार्यक्रमहरू सञ्चालन गऱ्यो। भोलिन्टियर रूपमा गर्दा धेरै गाह्रो हुने रहेछ, किनकि हामीले पनि एउटा जीविकोपार्जनको एउटा स्रोत नभइकन कुनै संस्थामा लाग्नु भनेको एकदमै गाह्रो हो। त्यही माथि पनि अहिले के भइरहेको छ भने एउटा शेर्पा सङ्घले पनि एउटा रेडियो कार्यक्रम सञ्चालन गरेको छ शेर्पा आवाज भनेर। त्यसमा मैले पनि विरोध जनाएको थिएँ, किनकि एउटा शेर्पाको लगानी भएको छ, शेर्पाको रेडियो छ, शेर्पाको लगानी छ, तर त्यो कार्यक्रम सबै नेपालीमा बजिरहेको छ। यसलाई मैले भनेको थिएँ तपाईँहरू टाइम मिलाउनुहोस्, बरु 4 दिन नेपालीमा बजाउनुहोस्, बरु 3 दिन शेर्पा भाषामा बजाउनुहोस्, त्यसो गर्दा पनि राम्रो हुन्छ भन्ने कुरा गरेको थिएँ। तर उहाँहरूले गर्ला नगर्ला हामीले एउटा सल्लाह सुझावको रूपमा चाहिँ उहाँहरूलाई पेश गरेका छौँ। यो उद्घोषण तालिममा पाल्नुभएका सबैजना प्रशिक्षार्थीहरूलाई म धन्यवाद दिन चाहन्छु। तपाईँहरूले सिकेको कुराहरूलाई तपाईँहरू संस्थाको थ्रुबाट आउनुभएको छ भने संस्थाहरूमा पनि गएर सिकाउनु होला, किनकि शेर्पा भाषा यति इम्पोर्टेन्ट छ भनेर तपाईँले आफ्नो अभिभावकहरूलाई पनि भन्नु होला, किनकि अभिभावकबाट नै हामीले सिक्ने हो लाग्छ। हामीले अभिभावकबाट सिक्नु पाएन र हामी अहिले सिक्ने क्रममा छौँ। जो सानसाना भाइ बहिनीहरू छ उनीहरूलाई आफ्नै घरबाट सुरुवात गऱ्यो भने अवश्य पनि शेर्पा भाषा जान्न सकिन्छ।
यस क्रममा हामीलाई यो शेर्पा भाषाको 15 दिने उद्घोषण तालिममा हाम्रो सभासद आइदरा हुनुहुन्छ, उहाँ पनि आएर एज अ गेस्टको रूपमा स्टुडेन्टहरूलाई कसरी शेर्पा भाषा चाहिँ पत्रिकाहरूमा लेखिन्छ, कसरी चाहिँ मिडिया थ्रुमा जान सकिन्छ भन्ने कुरा उहाँले सिकाउनु भएको थियो। त्यसै गरी हाम्रो धर्मगुरु आचार्य नरबहादुर शेर्पा, उहाँ शेर्पा सञ्चार समूह नेपालको सल्लाहकार पनि हुनुहुन्छ, उहाँले पनि आएर हाम्रो भाषाको कार्यक्रममा उहाँले एउटा एज अ गेस्टको रूपमा आएर उहाँले पनि विभिन्न जानकारीहरू दिनुभएको थियो। त्यसै गरी रेडियो नेपालमा 10 वर्ष कार्यरत र अहिले शेर्पा गायक भनेर चिनिनुहुने नागपतिजी दाई आएर पनि प्रशिक्षार्थीहरूलाई उहाँको रेडियो नेपालमा प्रोग्राम चलाउँदा कस्तो भएको के हो उहाँको अनुभवहरू सेयर गरिदिनु भएको थियो। लाग्छ अझै पनि हामी विभिन्न संस्थाहरूको नेपालमा भएको संस्थाहरूले अब्सोल्युटली हामीलाई सहयोग गर्दैन, किनकि उहाँहरू एकअर्कामा भन्ने भयो एउटा मिडिया शेर्पा अहिले लाग्छ कि जब म शेर्पा सञ्चार समूह नेपालको अध्यक्ष भएँ तबदेखि नै लाग्छ शेर्पा एउटा महिलाले गर्न सक्दैन भन्ने हेतुले हो कि केले गर्दा हो उहाँहरूले चाहिँ संस्थाहरूले पनि अलिक टाढा गर्दै आइरहेको छ। मलाई लाग्छ एउटा महिला भएर पनि गर्न सकिन्छ, किनकि म आफ्नो भनेको व्यक्तिगत जीवनमा आफ्नो एजुकेसनलाई पनि समय दिन्छु। म बिहान कलेज जान्छु, दिउँसो आफ्नो काम भ्याउँछु र बेलुकी समय अलिअलि समय रहेको समयलाई म हामीले आफ्नो टाइम म्यानेज गरेर गयो भने अवश्य पनि हामी सफलताको बिन्दुमा पुग्न सक्छौँ। म एउटा विवाहित भएर पनि म अहिले संस्थामा लागेको हुन्छु, किनकि मैले टाइम म्यानेज गरेको छु। किनकि अब बिहानको समय म कलेज गए पनि दिउँसोको समय अफिस जान्छु, त्यसै गरी परिवारलाई पनि समय दिएकै छु, किनकि हामीले आफ्नो परिवारलाई समय नदिएर आफू संस्थामा मात्रै हिँड्नु हुँदैन कि एउटा टाइम म्यानेज गऱ्यो भने पनि अवश्य हामीले आफू सफलताको बिन्दुमा पुग्न सकिन्छ। जबकि म एउटा मिडिया सेक्टरमा लाँदाखेरि भर्खरमा लाग्दाखेरि मैले +2 त होटल म्यानेजमेन्ट गरेको थिएँ, तर ब्याचलरमा चाहिँ मलाई के लाग्यो भने 81 मेरो माइन्ड चेन्ज भयो, मलाई एउटा मिडिया सेक्टरमा जानु पऱ्यो। मैले पहिलादेखि नै मिडिया सेक्टरमा एकदम इन्ट्रेस्ट थिएँ, तर पनि एउटा दण्डकालीन अवस्थाले गर्दाखेरि मैले त्यो लिन पाएको थिइनँ, परिवारबाट पनि मलाई स्वीकृति थिएन। पछि जब मैले बुवासँग सल्लाह गरेर उहाँलाई एकदमै रिक्वेस्ट गरेँ मलाई जर्नलिजम पढ्छु र एउटा मिडियाको थ्रुबाट चाहिँ म शेर्पाहरूको आवाज चाहिँ ल्याउन चाहन्छु भन्ने हिसाबले चाहिँ गरेँ। उहाँले हुन्छ भनेर चाहिँ मलाई पठाउनु भयो। कल्चर गर्दाखेरि भनेको शेर्पाहरूमा मरेको थिएँ, मैले एकदमै सामना गर्नु पर्थ्यो कि एउटा भाषाको कारणले मर्दाखेरि म पछि पर्थेँ, त्यस्तै अरू टेक्निकल कुराहरूमा म एकदमै पछि पर्थेँ। त्यसै क्रममा मैले रेडियोमा कार्यक्रम चलाउनका लागि भनेर इन्टरभ्यू दिन गएको थिएँ। उहाँले बहिनी तिम्रो त भाषामा समस्या छ भन्ने कुरा भन्नुभयो, मलाई एकदमै नराम्रो लाग्यो। मैले भने कि हेर्नुहोस् हाम्रो मैले प्रष्ट बोलेको उहाँहरूले बुझ्नुहुन्छ भने भाषामा अलिअलि हामी त एउटा आदिवासी जनजाति हौँ, हामी पहिलो मातृभाषा भनेको त शेर्पा हो, सेकेन्ड नेपाली हो। त्यही भएर हल्का भाषा मिसिनुमा तपाईँहरू यस्तो ठुलो इस्यु बनाउनु हुँदैन, किनकि हामीले पनि हाम्रो आवाजलाई यो रेडियोको थ्रुबाट बजाउन दिनुपर्छ भनेर चाहिँ उहाँसँग मैले विवादै गरेर म त्यहाँबाट मैले त्यो रेडियो प्रोग्राम चाहिँ चलाइनँ। बसेर गएर यता शेर्पा सञ्चार समूह नेपालले नै सञ्चालन गरेको गोर्खा एफएमको प्रोग्राम चाहिँ मैले 1 वर्ष एज अ भोलिन्टियर रूपमा नै काम गरेँ। र लाग्छ हामीलाई एकदमै गाह्रो छ शेर्पाहरूलाई मिडियामा जानलाई, किनकि हाम्रो अर्कर्सहरूले पनि हामीलाई दिन चाहँदैनन् कि एउटा पढेर +2 ब्याचलर सकाएर विदेश जाउँ। एउटा